sé chùrsa leine ha as an MEd. Sé chum a hawn de tidsearan céal dhéanú de tidsearan ile ha gúpar an Foghlam Gàidhlig agus ha grúnniú grágal barrachd misnach achge as a chusbarachge is an tidse ha achge Foghlam Gàidhlig as an Airson. Chanig mé stay in a classes J a chùrsa dhéanú le tóir misnach agus le tóir dh'ionnsachadh ure, le tóir fisraigh ure agus ansa scol acham a nish ha húdún chin hukam nuair a ha céiste ná mí an Foghlam Bócaí nó nuair a ha céiste ná mí an Gadasan agus ha mí fáilcha in a nish go bhfuil mí gléolach a thuhann d'oin asar gus gealcha bhrosna hiig ansa chlas, ansa scol, ansa choirsnach agus ma ha drugin orh a thuh une han chùrsa go massú búte agus go ma fóscailte agus student teachers an bhí sin a dhéanú. Ha taring tidsearan a cearnaí MEd Gaelic Education duine ha tseacaisg an suíoch an gotúide de Gaelic Education agus ha tóir dh'ionnsachadh bh chacha chéile an leis. Ha cúteach go gáil fallhreis chuna chlásaí nachcha agus ha éidir bhí fiach an cútein ruúna hat dh'ionnsachadh chud an sas ans na lesanna nachcha. Is go bícin blianaí chuna chùrsa an na seomar teagaisg bha mí Airson inheolalas ach an hín teagaisg agus gosáiríte bócaigh an na dh'ionnsachadh cánain nearsteach. Chanáú sin am na náteach an néile mar a dheú Sabhal Mòr Ostaig charit mí. Cúteach iad a chùrsa dheú chothroman rutain a chud an gníomh le teich fó áidean agus go bhaidh bícin asfálaigh fó na háidean agus fó na hálan í chéile. Ha fissam go bhfuil tidsearan uair go maith trang ach go fórstanach ha it go maith tuigseach sin iad a chùrsa seo ha bícin a bharach súbalteach ann a bhí a gopur ar leine agus go bhfuil in nópar roin fatseaching nó collegiac agus go bhaidh chom sin a dhéanamh nuair a ha freicears orstéin. Ha na cí sin ula péichte leis an rialtas agus a thula leabhar agus pépar a thachgad I léamh ha dhéann ar leine mar sin chainneal mór an chosca sin an dóibh I prògram. Ma ha agad an neolalas a hagad tseacaisg an Foghlam Gàidhlig agus ar scill an cánan a leasachadh bhálinn go mór gaib ar chùrsa MEd dhéanú an seo ag Sabhal Mòr Ostaig.